Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum. Namai kezingkeu zie 24, tingkum 2024, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur, Senapati Town Old Road ge BJP ge kangguame workers mina hairiame ne penui runne penui gu District Office taki zenai kezingkeu zie 23 kam mai ge tewkansia lei ze kacheu de lei. Zai chige BJP ge kangguame workersme ramme ne penui runne penui gu District Office taki tewkansiabe za wang dai rabe Lok Sabha election ge nta ra hangge party lam gene candidate kelang mak ze kagene State Central Partyme ne NPF gu candidate dage hero gai ra hangge kamkeu gaibe ziegene chipau peireige tingkang ze protest tew ze tewkansia kau lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District ge Shri Samarjit Haflongbar kacheubepeu ne Dima Hasao District Congress gu District President tabam pungbe gene resign tew lube changge Guwahati gene nzenai kezingkeu zie 23 kam mai ge ruling party BJP ge hero gai de lei ze kacheu de lei. State President BJP Shri Bhabesh Kalita benai Shri Jayanta Malla Baruah Assam Government gu Minister bambe gene. Zaine Shri Samarjit Haflongbar ne Dima Hasao District ge Congress gu District President tabam pungbe gene tetibe kezingkeu hezie 22 rimai ge resign tew de lei. Zaine Dima Hasao District ge Shri Samarjit Haflongbar ne Dima Hasao District Congress gu District President tabam pungbe gene runne mak ze APCC gene tapungbe ramme leine DCC benai INC gu primary membership pungbe gene du resign tew kam ne lei ze kacheu de lei. Zaine BJP ge kaherome North East State ge National Democratic Alliance, NDA ge party kechum bamme Naga People Front, NPF, National People Party, NPP, zaine Nationalist Democratic Progressive Party, NDPPme ze wang dai rabe Lok Sabha election ge kantabe ge BJPme ne nga gu lei ze kacheu lei. Zaine tetibe rimai ge BJPme ne du nga ra hangge kamkeu nchi chak kai de lei. Meghalaya ge Lok Sabha seat kena wang dai rabe Lok Sabha election ge National People Party, NPPme ne kantabe ge, zaine Manipur Quota ge Lok Sabha seat kat wang dai rabe Lok Sabha election ge Naga People Front, NPFme ne kantabe ge, zaine Nagaland ge seat kat wang dai rabe Lok Sabha election ge Nationalist Democratic Progressive Party, NDPPme ne kantabe ge. Zaine North East State Nagaland ge Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCCme ne tetibe rimai ge party gu bank account ramme tew nsau nibe ze kelo ze let kai dai ra hangge BJP led government ze centre ge kie ze demand tew lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Pradesh Congress Committee gu working president Kredi Teuno ne sa ze BJP led government ne bank account ramme freeze tew nsau nibe ramme ze All India Congress Committee, AICC, India Youth Congress, IYC, zaine National Student Union of India, NSUIme gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nagaland ge NPCCme gu party bank account tew nsau nibe ramme ze tetibe rimai ge kelo ze let kai de ra hang centre ge kie ze demand tew lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Cachar District ge chuaduaitewme je tew ngga ra hangge tâtewkeume Directorate of Vigilance and Anti-Corruption teamme bau ne tetibe rimai ge government gu Fire and Emergency Service Station ge tâtewbe kau mina hangkat ze kecharangkâng lutewbe lam gene nîm lei ze kacheu lei. Zaine mansapaume ne sa ze, chige pechu nîm ra hangge changbe ze Anti-Corruption Cellme ne kecharangkâng petâtew gai ra hangge chang 25 kie ze demand tewbe lam gene lei ze kacheu de lei. Fire safety hangge NOC peipat ra hangge. Zai pechu ze pe ki ge Vigilance Anti-Corruption Teamme bau ne mpia nîm ra hangge tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa kecharangkâng kie ze demand tewme dagene chang 8 lu bihi gene wang ze Anti-Corruption Cellme ne nîm lei ze kacheu lei. Zaine India Meteorological Department, IMDme ne mâ nting ra hangge warning pei ntuâ gai ze lamui lei. IMDme ne sa ze North East State, state pebâm kechâm châm ge wang dai rabe kezingkeu hezie 26 lungge tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu lei. Zaine IMDme ne ’nting ra hangge rangtuâ gai ze wang dai rabe kezingkeu hezie 26 lungge North East State pebâm kechâm châm ge tingrui ’nchi sang ze rui gu lei kacheube North East State ge bambe state ramme ze Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, zaine Sikkim lei ze kacheu de lei. Zaine Sub Himalayan West Bengal ge du rui gu lei ze kacheu de lei. Nemai lu tat hang kakdaibe hezie 5 ne lungge. Zaine Russian kedei Moscow City, Crocus City Hall, Concert Hall ge tettibe kezingkeu zie 22 rimai ge hênamkia sipai ziemmena siam ramme gimi pame ramme ne ziemmena peireige ’nggi ze gimi kapbe gene chuna ziemmena chai chang dibe 150 chang de lei, zaine gekieme kahezamme du larei lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi kapbe lam gene chuna mina hang 11me je nîm ne lei ze acheu de lei. ’Nzenai kam mai ge zai chipau ruage gimi kapme mina hang medaime je du nîm ne lei ze kacheu de lei. Zaine Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze chige ka'nggime ramme Russia benai Ukraine kedei gu border heram ’nrai ’mbia pa kai kam de lei ze kacheu de lei. Kagene chige ka'nggibe lam ge United States of America, US kedeime ne sa ze chige ka'nggibe ze Ukrainianme tâ ma lei ze kacheu de lei. Zai chige ka'nggibe ze Muslim countries gu hênamkia sipai ISIL, ISISme bau ne lei ze kacheu lei. Zaine Russian kedei Moscow City Concert Hall ge kakeleube patbe lam ge kedeireige besuitewme leaders kechâm châm, Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, Chinese gu President Xi Jinping, France gu President Emmanuel Macron, German Chancellor Olaf Scholz, zaine EU benai UK gu Foreign Minister David Cameron, United Nations gu Chief peu Antonio Guterres, Israel kedei gu government, Palestinian kedei ge besuitewme authorityme ne du penui lung alakbe sam salia chang de lei. Zaine Nagaland Peren District, New Station benai Old Station ge hezie kena tettibe kezingkeu zie 22 mai benai ’nzenai kezingkeu zie 23 kam mai ge Systematic Voters Education and Electoral Participation, SVEEP lam ge Central Bureau of Communication Field Office, Kohima, Ministry of Information and Broadcasting, Government of Indiame ne Integrated Communication and Outreach Program bam gai lei ze kacheu lei. Zaine program bambe ge azang Namilia Putlang, Chairman VCC Mbaulo benai azang Adung VCC Old Station ne Chief Guest chang gai lei ze kacheu de lei. Zaine Nambo Hei VCC New Station benai azang Lungkieguang ex VC Old Station ne Guest of Honour chang gai lei ze kacheu de lei. Zaine sam petâu dibe election ting ge nang vote kaibe ge nang ’nzei bambe voting right lam ge du IIS Regional Director, CBC Regional Office, Dr. Ingampame ne rangmi ze rang gai lei ze kacheu de lei. Zaine pa ne rang ze anui society dichu zaine chîngchu ra dizai na nang gu vote ze leader ime hangge kai ra lei ze kacheu lei. Zaine namai wang rabe 18 Lok Sabha election ge Election Commissions of Indiame ne mobile application apps be zi cVIGIL acheu ze rau lu ze lat kaibe ze votersme leine election tedeu ge ’nzei makbe, zaine India gu hingdie ne daulakbe leine ze aipau gu apps gene nangnui ranglia dau dui lei ze kacheu lei. Aigene namai kezingkeu hezie 24, tingkum 2024 ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei, pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.